quem aggressi eramus. Hic, nonne? Teneramus duos minos. Duos minos hic. Hi summo in fluctu pendent, his unda deiscens terram inter fluctus aperit pulchestus harenis. Nonne? Erat ille locus? Me recordo. Possumus accendere etiam has. Possumus accendere etiam has. Bene. Eratne ille locus? Bene. Hi summo in fluctu pendent, his unda dehiscens terram inter fluctus aperit furicestus harenis. Videtis, in lingua Latina saepe, per exemplum, si non habemus, si non possumus distinguere inter eos qui sunt propiores et eos qui sunt remotiores a nobis, dicitur hi, hi, potius quam hi et illi. Hi et illi dicitur si possumus bene distinguere, aut etiam hinc, hinc, potius quam hinc, illinc. Est frequentius, crebrius videmus hinc, hinc quam hinc, illinc. Quia plerumque, cum talia dicimus, nos sumus in medio. Et ergo a nobis distant eodem spatio utrique de quibus loquimur. Ergo dicimus hi, hi, aut hinc, hinc. Ergo hi summo in fluctu pendent, his unda dehiscens. Quod significat dehiscens? Aperire, aperire. Et aperire. Optime dicis. Ergo non tantummodo dicitur de apertione oris, nonne, hiatus, quod dicitur, sed hiatus est etiam hiatus terrae, et etiam terra dehiscit. Quid? Chaos. Ita, ita, est aliquid simile chaos Graeciae, est hiatus est apertio quaedam, cum aperitur terra, dicitur etiam hiatus, et terra dehiscit, hic contra unda dehiscens aperit terram inter fluctus. Est imago est eadem, qua utuntur scriptores Latini ad terremotum describendum, in istis sine dubio illius loci Ciceronis, quo Cicero de Gyge, pastore qui postea rex est factus, loquitur aut scribit, illic terra dehiscit, ille descendit in magnum hiatum et invisitata magnitudine ecum inspicit et ita porro. Sed ergo talia vocabula adibentur ad terremotum describendum. Hic est maris motus, et eodem modo undae separant, findunt fere mare, ita ut terra, quae est in fundo maris, appareat et evineat. Ergo his unda dehiscens terram inter fluctus aperit furitestus harenis. Et etiam pulchrum est hic Vergilium loqui de furore. Ecce, sicut, nescio, fortasse Ansgarius, nonne, heri tu dixisti, nunquam fieri ut venti contrarii et diversi simul congregentur aut concurrant in unum locum, et hic est furor. Iterum videmus ea vocabula quae pertinet ad animum pertinere etiam ad aera et ad mare. Sicut animus est tranquillus, salve, salve. Sicut animus est tranquillus, sicut animus est turbatus, sicut sunt perturbationes animi, eodem modo habemus tranquillum mare, perturbatum mare, turbidum mare, et hic etiam furor maris, furor ventorum, sicut affectus animi furiunt in animis nostris, in nostro pectore, eodem modo etiam aestus, hic sunt undae. Quid significat aestus, per vera? Quid signifietur aestus? Calor. Quid? Calor. Recte. Potest significare etiam calor. Exempli gratia, aestus frangitur, id est iam calores minuuntur. Sed non solum significat calor. Quid? Altae undae, ita. Altae undae aut ille motus maris quotidianus vocatur etiam aestus. Aestus ex alto se incitat, dicimus, nonne? Id est aestus minuuntur, aestus augentur, et est ille motus maris, qui quotidie fit propter lunam quae aquas attrahit ad se. Ergo aestus est hoc, sed tamen etiam hic vocabulum quod pertinet ad mare, aut etiam ad calorem aeris, potest pertinere ad animum. Immo, animus potest non solum aestu agitari, sed potest, est etiam verbum temporale, potest aestuare. Et aestuare non significat tantummodo pati calores, sed significat etiam perturbari, agitari, cupere magna cupiditate, magno ardore aliquid cupere, quid archipoeta, tu certe novisti, nonne? Quid cecidit? Aestuans interius ira vehementi, no? In amaritudine loquor vehementi. Ergo aestuare est etiam hoc, nonne? Perturbari vehementissime, ira, cupiditate, amore, et aliis perturbationibus animi. Ergo hic videtis, videmus duo vocabula, aestus et furere, et utrumque vocabulum pertinet et ad aquas, et ad ventos, et ad animos. Unde intellegimus hanc mentem antiquorum. Et hic etiam videtis iterum Vergilium adhibere litteras repetitas, ut hos ventus significet. Flittus habet, furit aestus harenis. Videmus iterum repetitas illas consonas. Quis legat postea? Tres aut tris? Quis volet legere? Quis? Natus arreptas saxa latenti a torpore, saxa vocant Itali mediisque flitibus aras, dorsum inmanem maris culmo, tris Euros ab alto imprevia etsio trisurge miserabile visu. Inviditque labis atque acer cingit harena. Unum, quae vitios fluitque quaerebat Orontem, ipsius Antiochos ingens salvatique pontus in puppim ferit, stutitur pronusque magister, volvitur in caput. Ast illam tor fluctus ibidem torque cadens ipse labantibus aequore rugantes. Apparent radiantes in pulvere, arma dum tabulaeque Troia cantant undas. Bene, gratias. Ergo, quis vult explicare, possumus hos versos enodare, explanare et enarrare, ut solebant dicere grammatici, enarrare versus. Adriana, di tu. Tres notus abreptas in saxa latentia torquet. Tres naves. Tres naves franguntur, sane, sed quid hic dicit? Vertit. Vertit. Quis vertit? Navis vertit. Notus, notus, ventus ille. Ergo notus quid facit? Primum impulit. Rapit, nonne? Primum rapit, et postea torquet in saxa latentia. Sed quid significat? Tu dicis significare vertere. Fortasse, sed mementote, torquere est etiam vocabulum quo utuntur saepe poetae ad significandum emittere aut iacere. Exempli gratia Laocoon, nonne? Contorquet, contorsit, stetit illa tremens uteroque recusso, quae laudavimus versus, ergo contorsit hastam. Ergo torquere hic fortasse significat notum primum arripere naves et postea proicere eas in saxa latentia. Id est in saxa occulta, in saxa quae non cernuntur, quae sub aquis latent. Ergo fortasse, ut credo, significat hoc, quamquam non negaverim posse significare etiam notum primum vertere navem et postea proicere. Ergo tres notus abreptas, et hic videmus illud de quo heri etiam locuti sumus, id est Latinos saepe coniungere duas sententias, quas etiam iuxta ponere poterant. Et ille poterat dicere tres naves abripuit et contorsit, et torsit, sed dicit abreptas torquet, abreptas torquet. Saxa vocant ita limeriis quem fluctibus aras. Quae saxa Itali mediis in fluctibus vocant aras. Quasi sint altaria, ara, in mediis. Sunt scopuli qui latent sub aqua. Et ut videtur, Itali eos scopulos, sive illa saxa, aras vocabant. Dorsum immane maris humo. Immane? Immane, id est ingens et etiam periculosum. Immanis semper est aliquid ferinum et admodum tremendum. Non solum est ingens, sed etiam tremendum. Ergo, dorsum immane mari summo, in summo mari. Hoc dicimus saepe etiam de aqua, de superficie aquarum, non? In sacris libris scriptum est Spiritus Domini in superficie aquarum aut super aquas volitat, sed Latinius dicitur in summa aqua, in summa aqua. Quamquam Spiritus fortasse super aquas, non tangebat aquas, sed super aquas volitat. Sed in summa aqua extare, ex implicantia, summa aqua extare significat posse fluitare supra aquas, neque emergi. Ergo, dorsum immane mari summo. Tres Eurus ab alto, et hic quid significat altum heri diximus etiam, quamquam est ab alto mari, ab alto mari. Et altus hic non significat altus, sicut dicimus nos de hominibus procedis, sed significat profundum. Significat profundum. Tres Eurus ab alto in brevia et Syrtes urget. Et videtis, est altum mare, sed sunt etiam brevia, et brevia quae sunt? Sunt illa loca ubi mare est breve, ubi mare non est altum. Ergo, ubi sunt loca periculosissima nautis, quia naves inlituntur illis vadis, neque possunt iam inde detrahi. Et Syrtes, Syrtes aestuosas, heri hi qui interfuerunt sessioni de cantu certe cecinerunt sive per Syrtes iter aestuosas, sive facturus per inhospitalem. Syrtes sunt locus definitus in Africa, ubi aqua erat humilis, et erat locus quem omnes nautae timebant. Sed postea Syrtes facta sunt omnia loca periculosa nautis. Ergo hic Orbergius, sive Montaurius, voluit scribere, ut videtis, littera minore, littera minuscula, non littera capitali, quia voluit significare non esse illum locum apud Africam, sed esse omnes Syrtes, omnes locos eius, omnes locos. Cur dicimus omnes locos an omnia loca? Hoc sensu. Loci pertinet ad libros, nonne? Hoc scribitur in multis grammaticis, sed falso. In multis libris grammaticis discrimen inter